皆さんこんにちは。裏技英語の時間だよ。ホストの石井てるみです。今週もよろしくお願いします。そしてもう一方のホストはこの方。Hello everyone, this is BJ Fox and welcome to another episode of 裏技英語. Tell me, how are you? Great. How are you? I'm okay. OK. I'm okay, yeah. OK ということはあまり良くないということですか？大丈夫ですか？Do you know what? I just feel like I'm really busy at the moment. We've got a lot of exciting projects happening. And also it feels a little bit like we haven't spoken for a while. そうなのよね。BJ がイギリスに帰省していたりだとかそういったこともあったので、ちょっと6月ぐらいに長らく会ってない時期がありましたね。Yeah. And also it feels strange because producer Ruben isn't here with us today. 我々をついに見捨てたのでしょうか、ルーベンは。Yeah. He's off. Yeah. He's off. He's left us. He's left us. ねえ、もう付き合ってられねえって言ったのかなではなく、ルーベンは今、ルーベンもね、今奥さんの故郷に帰省してるんですよね。Yeah. マレーシアに滞在してますね。For like 3 weeks. Yeah. いや、なんか外国の方は、ほら、ちょっとバケーションって言っても長いじゃない、3週間って。当たり前かもしれないけど、Yeah. 日本人ってなかなか3週間海外行くってバケーションだとあんまないと思うのね。なんかよっぽど、なんでしょうね、転職の、ジョブチェンジの間とかじゃないと、なかなか長い休みって取らない傾向にあるよね。Yeah. Do you know, actually, one thing I realised when I'm living here now is that all my vacations are going home. ああ、イギリスに行くのみ。Yeah. Not to other countries. I feel like that a little bit. Yeah. Like if I'm going to take 2 weeks off, I have to go back to Europe to see my そう mum. ね。 So. そうね、2週間あればやっぱりママの MJ にはいっていうのがね、やっぱ最初に来るからね、なかなかまた別の国に行こうっていう時間もないでしょうしね。 BJ はビジーですし。Actually, can I just say MJ is fine? Did I say this on the podcast that MJ got hurt? MJ さんが日本に来ていてすごい忙しくってナイトメアの時に MJ さんのことには触れたけれども、 MJ さんに何が起きたかはポッドキャストでは言ってない気がする。東京コメディバーではね喋ってたり、ラウンジでも喋ってたかもしれないけど。Yeah. So tell us what happened, BJ. Well, unfortunately, MJ Fox fell over when she was in Japan and she broke her hip. そうなんですよ。BJ のお母様の MJ フォックスさんが来日をしてたんですよね、5月に。で、お孫さん、つまり BJ の娘ちゃんに初めて会って、その会った時はすごい感動的だったっていうお話も聞いたんですけれど、私。その後に遊んでる時に転んでしまって、腰の骨を骨折してしまったんですよね。Yeah. あれ腰を骨折してしまったんですよね。I think it was 股関節. Would it be 股関節? Sorry. 股関節か。I think, yeah, it was hip. It was the hip, yeah. 股関節を骨折してしまった。So she had the hip replacement surgery. 股関節をなんと日本の病院に入院して交換？ Yeah. リプレイスメントだからね。交換するという大手術をこの異国の地で受けることになって。And then さぞかし大変だったよね、BJ も MJ さんもね。And then I had to go home with her to the UK. I was on the plane with her. で、ちゃんと病院で処置をして、しばらく入院されてたんだっけ、2週間ぐらい。Yeah. How long was she? 3 weeks, I think. 3 weeks か、3週間入院して、で、一緒に飛行機に乗って連れて帰った。で、BJ はもともとね、UK に行く予定ではあったから、Yeah. 同じ頃にお母さんを引き連れて。Although, do you know the phrase? I think you should know the phrase. Every cloud. Every cloud has a silver lining. And that silver lining was because the insurance. I had to go on the plane with my mum, with MJ. Yep. The insurance paid for the flight. For you also. Yeah, yeah. Ooh. Business class. Business class. Business class! Wow! ビジネスクラスはね、いいよね、BJ。Yeah. BJ みたいに足長いとさ、エコノミーだとほらテルミと違って大変なんだって前言ってたからさ。そうなんだね。あれか保険が降りて、で飛行機にこう一緒に帯同する人が必要でね。Yeah, and because my mum couldn't move her leg, so she had to go onto like a business class. Basically, like one where she could lie down. Yeah. And because I was the, what would you call it?
医療同行者。同行者。同行者ということで BJ も漏れなくイギリスまでのビジネスクラスチケットがタダで手に入ったということですね。でもそれをなんかそのシルバーライニングっていうなんかいいこともあったってポジティブに捉えるのはね、さすが BJ ですね。Yeah. But it was, but also the true silver lining is that the support she received in, I could say it, Kitasato Kenkyu, Kitasato 大学 hospital was amazing. So thank you. If we have any listeners, please, thank you very much. And she is much better now. So thank you very much. ああ、よかった。Is she able to walk around? Yeah, with a stick. Yeah. よかったよかった。なんか最初コメディバーでさ、なんか何千万かの請求が来たって言ってたけど、あれは is that a joke or? No. Honestly, we're talking about bloody nightmare. That first period was a nightmare because like we went to a first hospital and they wouldn't accept her because she didn't have a hokensho. So she was 旅行者だもんね。Yeah, so she had a broken hip, but for like 36 hours she got pretty much no teate, no help. And then we had to find like another hospital to take her. And then the first hospital asked for 2,500万円. Ooh, 2,500万円. Really? Yeah. And then I was like, I didn't know what to do. You know, my mum was in hospital in pain. And yeah, で2,500万円の請求とかって存在するんだっていうか、でどうなったの？保険とかが降りたのその後。Yeah, so the hospital, yeah, so the issue, I think the main issue was it happened on the weekend. So that Hokken, no one could contact the Hokken people. So when the Hokken came in on Monday afternoon, then they were like, oh, you could go to this hospital, this hospital, this hospital. So they had already connections to the hospitals. But so we didn't know that until late on Monday night. ああ、そっか週末に起きたから。Yeah. And then also with the time difference. Yes. On Monday, when we were trying to find a hospital, we still could not get in contact with the insurance company. So, insurance company in the UK? In the UK, yeah. ああ、イギリスで入ってた保険ってことか。Yeah. 海外にいる時にも適用される。それはなんか国の保険なの？それともなんか is that a private insurance? Private insurance, travel insurance. あ、そっかそっか。あ、トラベルインシュアランスにちゃんと入ってらしたのね。Yeah. あ、よかったよかったよかった。But likeそうなんだ。but the first hospital was like, I don't know if this. They didn't trust it, and then they wanted to send her to another hospital, and that hospital was like, okay, we'll believe you, but hoshokin guarantee money, 2,500万. Do you know? ビリーブする割に2,500万円払えってすごいとんでもない話だね。Yeah. And do you know who I called? No. Dr. Nick. Oh, Dr. Nick. I called Dr. Nick. Yeah, I called Dr. Nick. Dr. Nick. Did he help you then? He helped calm me down. Actually, he helped calm me down. So if I'm honest, I was a bit panicked because I didn't know what to do. パニックになるよね。Because also, and this is, my mum, because Corona, we couldn't go and see her, so she was in hospital. But we couldn't see her. She couldn't speak to her. Oh, you couldn't see her. Wow. She couldn't speak to anyone, and because she didn't have a Japanese mobile phone and they don't have Wi-Fi in hospital, she couldn't contact anyone. Okay. So she didn't have a phone? No, she only had like a UK phone. Yeah, she didn't. でも Wi-Fi でなんか LINE で通話とかできなかった？ No, there was no Wi-Fi in. So you said, there was no Wi-Fi. Really? 病院ってなんか Wi-Fi あるのかと思ってた。Because she was in the like the kind of like the Kyukyusha area. Wi-Fi がないエリアだったんだ。Yeah, they wouldn't let like a ちゃんとした入院させてくれなかった。そうなんだ。いや、それはさ、もう入院してる方もね、入院ってただでさえ心細いのにさ、異国の地で周りの人とも言葉が通じないし、MJ さん大変だっただろうな、メンタル的にね。BJ もだしね、お母さんと会話できなかったわけでしょ、3週間。3 weeks you couldn't talk to her. Oh, no, so no, that was just for the first 2 days. よかったよかった。And then the insurance comes in, then we can go to Kitasato Daigaku Hospital, and then it all was fine after that. It was hard, like operations, etc. But it kind of, once we got over that first bloody nightmare weekend, it became a lot better. Now, can I just say one thing, Terumi? We started this episode 10 minutes ago. This is what happens when producer Ruben is not here.
プロデューサールーベンがいないとこういうこと。That's why he left us? Is that so? He's going to be so annoyed. ねえ Okay. なんだこの雑談はっつって。これはカットされるのかなわかんないけど。I don't know. Okay. Okay, let's go into the episode, Teremi. What we want to talk about today is, well, actually, one of the things that's often talked about, Teremi, in kind of guidebooks about doing business in Japan is how hard it is sometimes to understand whether Japanese people are saying yes or no. 日本でビジネスをするときに分かりづらいことがあると。日本人がこれはイエスと言っているのか、ノーと言っているのか、まあ、はっきりと言わないですものね。Yeah, 例えばね、前向きに検討します。 exactly. って聞いたらね、あ、本当に検討してくれるんだ。It sounds positive. Yeah. But doesn't actually mean a yes. Yeah, And it might mean no. it might mean no. And we've covered this before. I think we suggested a good translation was, I'll bear that in mind. I'll bear that in mind ね、覚えておきますなんて言いますけれども、多分ね、そう言ってるだけでやらないんだろうなっていうニュアンスがありますし、だから英語、前向きに検討しますの英語バージョンですしね。Yeah. あとは日本でもほら行けたら行くとか言うじゃないですか飲み会。Yeah. And well, we've done that as well, haven't we, for schedules? So ikitara iku, we said was, I'll pencil it in. I'll pencil it in. Yeah. It's a good way to sound positive when you have no intention. You do not plan to go. Now, one Japanese phrase I've struggled with in business is ちょっと難しいです。あー難しい。でもほら難しいは It's difficult ってことだから、まあ、言葉としては難しくないでしょ It's a simple word for you. Yeah, I know the word. I know it's not a difficult word, but you know, have you ever had a situation when you've asked someone to do something and the person says, ちょっと難しいかもしれません。あ、これはね、就活の時のお祈りメールって言って、ほら、就活の結果がメールで届くんだけれども、Yeah. 次の選考に進むことが難しくなりましたって書いてあって。When I was 就活生、job hunting, it said, it might be difficult for you to move on to the next step みたいな。でさ、分かりづらいよね。なんか、もうダメですってはっきり言ってくれないから、あれ難しいってことは完全に無理ではないってことみたいな。Well, that's what I hear. When I hear something's muzakashi, I'm like, oh, we can still do it then. It's going to be hard, but we can do it. Perfect. そう。難しいし、可能性は低いかもしれないけど、まだやりようはあるとか、可能性まだ残されてるみたいに聞こえるよね、それは。それは日本人の私でも思う。まあ、ただ、I know that it means no. No. Yeah. I sometimes think, oh, okay, there is a path forward. It is possible. Maybe it costs time, maybe it will cost money, but we can move forward. そう。時間とお金はかかるかもしれないけれども、前に進む方法はあるのではないかというね、そんな印象にもなりますよね。Yeah. So what we want to talk about today, Teremi, is in English too, there's a similar problem. Like, how do you express no as no, 100% no, and how to say no as, well, okay, maybe a yes, maybe it's grey. まあ、日本語にはね、イエスなのかノーなのかよくわからない、はっきり言わないというシチュエーションよくあるんですけれども、まあ、英語にもそういったシチュエーションはあるわけですね。完全なノーなのか、まあ、ちょっとまだ可能性のある、イエスの可能性があるノーなのかと。そういった使い分けを英語でどうするか。はい、なんでしょう。Have you ever heard the phrases, it's a hard no, or it's a soft no?It's a hard no. It's a soft no. ハードノー、ソフトノーは聞いたことない。Okay, well that is what we're going to introduce today on today's episode of 裏技英語。Now, Tenemi, I want to start by saying I like these phrases. I like the phrase, it's a hard no. It's a hard no. このフレーズが好きなの？ Yeah.ハードノーっていうのはもう絶対にノーってこと？ Absolutely 110% no。なんかよくブリティンズゴットタレントでさ、サイモンさんがさ、It's a なんだビッグイエスとか言うのかな。まあなんかハードノーとかは絶対言わないけど。I think he might say a hard yes. That's a great example. I think he might say hard yes. That's a hard yes.
That's a hard yes. Yeah. 110% 10%. yes. Yeah. Big yes っていう？それは言わないか。I think you Big could say big yes, but I think hard yes is more common. なるほど。じゃあ言ってるかもしれないね。So そうそう。なんとかイエスっていうのはあるのよ。もう大きなイエス、もう完全にイエスですよっていう時。I think he might say hard no sometimes. ハードノーって言われてたらちょっとね、ショックですけれども。what this phrase reminded me of was hard starboard. Yeah. It's hard starboard. So starboard, I don't know what starboard is either right or left on a boat. そう。右の、あれこれなんて読むんだ？右、面舵いっぱいってことよ。右側に向かって行け、右側に向かって船を旋回させろ。Yeah. 面舵いっぱいっていう。Yeah, a hard starboard, or you could say, let's say, a hard right is turning 90 degrees right. 完全に Right. 右に90度っていうことでしょ。もうこれはタイタニックのね、船が氷山にぶつかりそうになるところかな。It's a hard starboard! って言ってね、すごいみんなが叫び出すのが印象的なんですよ。Yeah, so hard in this sense doesn't mean difficult. It doesn't mean katai. It means 100%. ははは。ハードね。It's hard for me to みたいな。It's hard for me to say I'm sorry のそのハードじゃないですよね。Yeah, その難しいとかいう意味ではなくって、あと硬いという意味でもなくって、Yeah. もう完全に 110% 全くもってっていう意味のハードですね。Yeah. Or maybe it does mean katai. If it, like katai means there's no budging. It's like totally firm. Because I would say a soft no is a yawarakai no. It's like 柔らかいの。it's a no with a little bit of wiggle room. ウィゴルームがちょっとあるのが soft no。Yeah. はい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 。それに対して完全に no。もう一切 1% の可能性も残さず、もうありえない。あの人とよりを戻すなんて絶対にないっていう時は it's a hard no。Yeah. あがつくんだね、ここに。漢詞のあが。Yeah, so it's a hard no. So it's like a noun. Well, it's not like a noun. It is a noun. A hard no. ハードノーは名詞なんですね。a hard no。絶対に絶対にない。絶対ダメ。Yeah, so you're referring to your decision. It's a hard no. A soft no, some wiggle room. Maybe it can be bent a little. ハードノーは絶対絶対ないけど、ソフトノーはまあちょっとだけウィゴルームもあるし、Yeah. 変わるかもしれないっていう、そんなニュアンスが残されていると。そんな違いがあります。でも BJ、I can imagine situations where it is a hard no. Yeah. もう絶対にないっていうシチュエーションは、まあ、あるかもしれないけれども、ソフトノーっていうのはどんな時に使うのかね。I would say, okay, I would say a soft no. It might be a sales pitch, a sales presentation where you like the product, but it's not quite right. Like maybe you say a soft no for now, and then the salesperson could come back with better conditions. So the soft no in the future might become a yes. はあ。じゃあセールスなんか営業に来た人に対して、Well, at the moment it's a soft no っていう風に相手に言ってしまうこともできるの？ Yeah, it's a soft no for now, but call again in 3 months' time. Maybe I'll have a bit more money, a bit more time to think about it. そうやってもう会話の中で、at the moment とか、for now. for now みたいな、今のところはちょっとソフトノーなんだけど、でも完全にノーではないよということで言っといて、まあちょっと3ヶ月後だったら状況も変わってるかもしれないから、まあ、その時にはもしかしたらそのプロダクトを買うかもしれない。そんなちょっと猶予というか余裕を持たせている表現なわけですね。Yeah, and talking about hard no's and stuff like Simon Cowell on America's Got Talent. Britain's Got Talent. Is it Britain? Oh, sorry, Britain's Got Talent. I think a hard no is a funny phrase. Like you can use it for a joke in your personal life. ハードノーはジョークとして使える。まあちょっと面白いフレーズなわけだ。まあ実際に本当にノーの時に相手に面と向かっていう言葉ではなくて、もう冗談のような。Like, そんな響きなのね。Yeah, I can imagine, like, let's say I was getting ready to go on a date with my wife, and I came downstairs in a England football shirt. She might say, no, that's a hard no. 奥さんとのデートで、イギリスのサッカーシャツで、ね、これからおしゃれなレストランにでも行くかもしれないのに、そんな T シャツで現れた時には、奥さんは、
何それありえないんだけどみたいな感じだろうね。Yeah. That's a hard no. それは絶対ないわって感じかな。Yeah. That's a hard no. Yeah. Or like, I'm thinking how producer Ruben decides, okay, we're going to do a K-pop version of the Urawaza Eigo theme song. And I would be like, no, Ruben, that's a hard no. 私は全然 I would, ハード yeah. イエスだけど。Yeah, now I say that, I would love to hear that. K-POP の音楽はね、もうなんかすごい音の厚みがやっぱ違うらしいですからね、音楽好きな人に言わせると。まあそれはさておき、まあ例えば、もう絶対それは違うよっていう時なんかには、It's a hard no. Yeah. So, but I would say in personal life, you can say it's a hard no. That's a hard no. It's playful. It's a joke. In a business situation, I would say starting straight away with a hard no is maybe too direct. プライベートでは、絶対ないわ、ありえないですよって感じで、It's a hard no ってちょっと冗談っぽく言うことはあっても、ビジネスのシチュエーションでは、That's a hard no とか言って、クライアントとかにはっきり言ってしまうのはちょっと直接的すぎるから、Yeah. やめておきましょうという話ですね。So I would say what would happen in that case is you said no. Maybe you said, I don't think so. And you tried to be polite by saying no, but then the salesperson comes again. And you would have to then say, sorry, it's a hard no. 一回営業に来て、その時には、ちょっと、弊社では使わないかもしれないです、みたいに言っといて、で、次に来た時に、本当の、まだ分かってないの、もう絶対買うことないのに、まだ分かってないなっていう時、2回目ぐらいの時だったら、本当にノーって伝えたい時には、Sorry, it's a hard no. Yeah. 最初から言うんじゃなくて、2回目ぐらいで言うんだったら OK ということね。And actually, before we move on to the steps, I can think of situations where you would say this directly to someone, but the most frequent use of these phrases is in second-hand reporting. ステップに行く前にですね、この It's a hard no 一番登場するのがセカンドハンドリポーティングの時。セカンドハンドってお風呂のことですか？お風呂？お風呂？セカンドハンド used product. No, yeah, true. That's a good point. No, not that second hand. Second hand means to hear from a 第三者. Hear it from someone else. セカンドハンドって言うんだそれを。Yeah. サードパーティーじゃないの第三者って。No, okay. Heard it. If you hear something second hand, it means you didn't hear it directly. Maybe it's the same. 二次情報みたいなことか。はあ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 。So second hand reporting would be a case when I've gone to the client to do a sales presentation, then I come back and I report to you how it went. そういうことか。Yeah, BJ が営業してきて、それのレポートをしてくれると。And you ask, how was it? I'll be like, it was a hard no. Definitely not going to happen. そういうことか。今のはとてもわかりやすかったです。Yeah. そういうことね、そういうことね。はいはい。例えば、じゃあ私が誰か男性に告白して、その人は、ちょっと友達としてしか見れないかな。Yeah. って言って、で、BJ に、How did it go, Terry me? つって、Oh, that was a hard no. That was a hard no. みたいな感じ。Yeah. その直接こっちが言われたわけじゃないけど、もうこれは完全にないな、なんていう時には、報告する時には使えるということですね。And equally with a soft no as well, I would go back and I would say, it was a soft no. I'm going to think about it again and maybe call them in 2 weeks. 今回はちょっとソフトの、断られたけど、ちょっと頑張る余地はありそうだから、2週間後にまた行くよとか、そういう感じですね。Anyway, tell me, shall we take a look at the steps? はい、それではステップを見ていきましょう。Okay, so this scenario, imagine a meeting. You have zero interest in the proposal. These are the steps for a hard no. はい、ミーティングを想定しますけれども、この提案には全く興味がありません。そんな時にね、どうやってハードノーを相手に伝えればいいでしょうか？ Okay, so step 1. Even if you're not interested at all in the proposal, still decline politely. Use a phrase like, I don't think so. ステップ1、相手からの提案に全く興味がないとしても、もう完全に否定するのではなくって、ちゃんと politely 礼儀正しく却下しましょう。例えば I don't think so というように
まあ、ノーということは伝えるけれども、柔らかい言い回しで言いましょう。Yeah, or you could use an urawaza, like, I don't love it, or it's not really my cup of tea. You know, basically what I'm saying is don't use it's a hard no straight away. はい、裏技でもありましたね。I don't love it. もう大好きってほどじゃないですね。ですとか、It's not my cup of tea. ちょっと私のテイストじゃないですね。というような、まあいろいろな似たようなフレーズがあるので、そういったフレーズを使いましょう。まあ、ここで言いたいのは、It's a hard no. もう絶対ないですっていうような強いフレーズを最初から言うのは避けましょうということですね。Yeah. Now, hopefully the person reads the room, understands the vibe, and doesn't push more. But if they do, then move on to step 2. はい、こう言うとですね、相手は空気を読んで、もう何も言ってこないかもしれないですけれども、ただね、押せば相手は動くんじゃないかって思うセールスパーソンももちろんいますしね、そういうふうにまだ折れないぞという、相手がまだまだ引き下がらないぞという場合は、ステップ2に行きましょう。So step 2, say sorry and pause. Sorry. はい、ステップ2で sorry。ちょっとごめんなさい。で、間を置きます。Now, ideally, you say sorry before they finish their sentence. 相手が最後に何かを言い終わる前に sorry Yeah. と言ってちょっともう間に割って入ってしまいましょう。And then step 3, use the urawaza phrase. It's a hard no. ステップ3で裏技フレーズの登場です。It's a hard no. Now, step 4 isn't really a step because after being told it's a hard no, the person should therefore stop pushing for more. ステップ4なんですけれども、この段階だと、まあ、最初に断って、で、ステップ3でもう一回ね、いや、本当にもうちょっとないです。It's a hard no. って言ったら、ステップ4で、その相手の人はプッシュしてくるのをここでストップしているはずでしょう。Now, from my point of view, a good salesperson should push. すごいいい優秀な営業マンだったらまだまだプッシュをするべきですよね。まあ推しが強くて本当に物を売るのが上手な方いますからね。Yeah, well, basically, you know, if someone says no first time, or I don't think so, it's not really my cup of tea, I think, you know, you should still pursue the opportunity. But once you've been told a hard no, that's your signal to stop. はい、最初の I don't think so とか It's not my cup of tea ぐらいだったら、まだまだね、セールスパーソンとしては引き下がることなくプッシュしてもいいとは思いますけれども、相手が It's a hard no, sorry it's a hard no って強いフレーズで言ってきたら、まあいよいよここで止めるべきなのではと。これ以上言っちゃうと本当に KY な人になってしまう可能性があるわけですね。Take your English to the next level by practicing, and we recommend practicing using Cambly. It's an online eikaiwa on-demand service. You get a free lesson if you use the sign-up code Urawaza. So don't miss out and put these Urawazas into action. 英語をもっともっと練習してレベルアップさせたいという方は、ぜひ英会話オンデマンドアプリのキャンブリーをご利用ください。いつでもネイティブイングリッシュスピーカーの先生と英会話することができます。ぜひこのポッドキャストで仕入れた裏技も使ってみてください。裏技と漢字2文字のコードをご入力いただくと15分間の無料レッスンを体験することもできます。やっぱり英語はね、使ってこそなんぼですので、キャンブリーでたくさん練習してどんどん裏技を自分のものにしていってくださいね。BJ ここまで hard no とかsoft no についてね話してきましたけれども、 Yes にもこうソフトとかハードはあるのかしら。Well, I think hard yes is like Simon Cowell. If it's like a joke, you can use it. Soft yes. Soft yes, I would say, is something you might say as a boss, as a manager, to a report with a proposal. And you would say, yes, it's a yes, but it's a soft yes. ソフトイエスっていうのは自分が上司だとして部下の提案に対してこうイエスだけど It's a soft yes、つまりそれはいいんだけれども
完璧にいいわけじゃないよみたいなことかしら？ Yeah, it's a yes, but I need to see more details. It's a yes, but it depends on the price. いいんだけれども、もうちょっと詳しく教えてくれないかとか、いいけれども、ちょっと値段次第かな、費用次第かなだとか、Yeah. ちょっと条件付きみたいなニュアンスになるのかな？ Yeah, like sometimes I ask you to perform at Tokyo Comedy Bar and you say, yes, but a soft yes, it depends if I've got another work that day. はは、東京コメディバーでパフォーマンスしないかという質問に対して、したいけれどもソフトイエス、完全にとは言い切れない、ちょっと時間によるかなだとか、Yeah. そういった時に使うのか。And maybe difference between I'll pencil it in or I'll bear that in mind and soft yes is soft yes actually is a yes. You want to do it. It just does really depend on something. なるほどなるほど。他にも I'll bear that in mind とか I'll pencil it in とかありましたけれども、それと違うのはソフトイエスっていうのは自分の気持ちとしてはやりたいけれども Yeah. 条件付きと。I'll bear that in mind とか I'll pencil it in っていうのはもうその場で自分はあまりやりたくないんだけれども、その場しのぎのフレーズとして紹介しましたけれども、Yeah. ソフトイエスは私はやりたいんだけどっていう時ね、ちょっと今は完全にできるとは言えない。なぜかというと時間だとかいろいろ条件があるからっていうね。これは皆さんね、こういった状況ありますよね。Yeah. I think it's fair enough. I think that giving soft yeses sometimes is fair enough. ハードイエスはないの？ハードイエス。That's a hard yes. I could only think in terms of jokes. Will you marry me? Yes. A hard yes. あ、それジョークなんだ。Maybe not joke is the wrong word, but like a light phrase. It sounds like a shimoneta. え？ A どういうこ hard... と？ Sorry. It's a hard yes ってのは何？下ネタになっちゃうの？ Sorry, that was a bad joke. But yeah, I don't think you really use it. I think basically when you say yes to something, it means it's a hard yes. ノーと違ってイエスの時はそもそも 100% のイエスだからわざわざハードとかつけなくてもイエスの時はイエスだと。Like if there was a salesperson who came in and sold me something, and then I said, okay, yes, let's do it. And then they started saying, are you sure? Are you really sure about this? And I'm like, it's a hard yes. That would be a bit... No salesperson ever does that. If someone says yes to your sales pitch, just say thank you very much and leave. なるほどね。営業の人に対して買いますよって言ったらそれ以上に本当にいいんですか？ Yeah. はい、いいって言ってるじゃないですか。ハードイエスですよ。Yeah. という会話にはならないでしょうと。Yeah. イエスはイエスだと Yeah. いうことですね。It's a hard yes. It's 100% yes. Yeah. 110% yes. Yeah. でもなんかサイモンなんとか yes って言ってたらな。 I think 多分ハードイエスなんだろうね。 he must say hard yes. I think it is hard yes, yeah. And that's a good example because Simon is like, he's saying not only does he like it, he loves it. はい、ちょっとね、ブリテンズ・ゴット・タレントで有名な審査員のおじちゃんの話がだいぶ出てきてますけれども、そのサイモンがいいな、like じゃなくて love の時にはね、なんとか yes って言うんですけれども、今回のこのハード yes、ソフト、ソフト yes とは言ってないだろうな。ハード yes って多分彼言ってるだろうなということでね、お話ししてますけれども。Do you know what? Instead of saying hard yes, I think it'd be more natural to say 110% yes. 110% yes. Yes. ここでも 100% ではなく 110% Yeah. が登場するのね。Yeah. 110% yes と。big yes は言う？ Do you know, I don't want to say it. No, I wouldn't say it. I can't think of it. そうかそうか。I wouldn't BJ say だったら it. 言わないか。 Yeah. Yeah. や But っ it ぱハー might. ドの方がしっくりくるんだね。Yeah. But yeah, what I would say to our listeners is learn these phrases, understand them, and maybe try them out as a joke, as a light-hearted phrase in your personal life. お聞きの皆さんも、今日お伝えした hard yes, hard no, soft yes, soft no。 Yeah. これは使い方によってはちょっと冗談っぽく、ジョークっぽくなったりするので、ぜひ会話の中に取り入れて、なんでしょうね。飲み会行くっつったら、hard yes とか言って言えばいいのかな。Yeah. That's a great example. はい Yeah. はい、そんなに行きたいのみたいになるわけね。Yeah.
tell me, like I said, these are fun phrases actually. I think a hard no is a great funny phrase. So please do learn it and use it. And next time, let's do this. Producer Ruben comes up with a crazy song idea. We'll practice, yeah? It's a hard no. はい。ハードノーは面白いフレーズということでね、ぜひ会話の中にも取り入れてみてください。今度ね、ルーベンが、あれですよ。また面白い変な曲。面白い変なっていうか、クレイジーな曲を提案してきたら、ハードノーって言っちゃっていいのかな、BJ。Yeah. Or maybe 我々のこの長い雑談に対して、He's gonna ルーベンがもう、Oh, this is a hard no って言って、yeah. He'll say 怒っちゃうかもしれないよ。He might do, yeah. But thank you very much for being here today, Tenemi. Thank you very much to all our listeners for listening to this episode. はい、BJ 今日もありがとうございました。そして誰より聞いてくださっている皆さん、今週もどうもありがとうございました。Oh, and could I ask one favor from our listeners? If you could go on to whatever platform you listen on, Apple Podcasts, Amazon Music, or Spotify, please do give us a 5-star review. It does really help in terms of rankings. So a 5-star review and a nice little message about how, for you, Urawaza Eigo is a hard yes. Wow! そうですね。だってコメントに何書くか迷っちゃうっていう方もいらっしゃるかもしれないので、ぜひこのプログラムはハードイエスだよなんていうねコメントいただけるととっても励みになりますので、あと5つ星レビューをねお聞きのプラットフォームでつけてくれるととても嬉しいです。よろしくお願いします。And on that note, we'll see you again next week for another episode of Urawaza Eigo. 裏技英語、また来週お会いしましょう。今週も聞いてくださってどうもありがとうございました。バイバイ。Bye.